Сайна ха де мукъа деча, дог доах йоӀ санна со тӀайотта вода. Нагахь гӀайгӀа йолаш воде, малхо дохаду дохк санна, йихи из дӀайода. Со цу юрта весса вайча, веза хьаьша веча санна, бовзараш тӀабоагӀа. Марша ва хьо, оал цар сога, укх хьай юрта хьо селлара гайна хӀана воагӀа. Иштта ший юртах са доаллаш, юртахоех доаккхал деш, хьаьнал ваьха, гӀалгӀай къам дийна мел бусалбал тӀахдика кхоллам юхебита дӀавахав цӀихеза гӀалгӀай поэт Осмиев Соси Хьамзат. Из ваьв 1909-ча шера ТӀой-Юрта. Ший къона волаш лийнна моттиг чӀоагӀа хьамсара я поэта. Дукха байташ хетаяьй цо ший юрта, Даймехка. Сийлахь йоазонхочун хӀара мугӀ, хӀара дош къамах дог лазаш, Даймохк безаш яздаь да. Сай юрта нийсвелча, лакхача шуьйтӀара къолбихьенга хьож со, дог Ӏабаш хоза сурт хьалхашка доагӀа. Из сийна сигале баламашта оттаяь, кӀай чалбаш хьоарчаяь, латт уж сай лоамаш духьала доагӀа. Хьамзат дика саг вар. Хьамзат укх юрта баьха, укх юртара саг ма вий из, юртахошта чӀоагӀа везаш вар. Цун ханашчарна, цул боккхагӀчарна хоза дар мара цох оалаш цӀаккха хеза дац. Йоазув цун дегӀ дар. Хоза. Бувца мотт шера. Оал дош хоза. Вай юрт, вай мохк ювцаш дукха язду цо. ГӀалгӀай хоза оамалаш, дика оамалаш ювцаш яздаь дукха йоазош да цун. Балха лоархӀамеча белхашта хиннав из. Вай Ӏодахале, 1936-ча шера денз, 1951-ча шера кхаччалца ТӀой-Юртарча цхьа мара хиннаяц цу хана школа, ворхӀ класс йола школа. Цу чу завуч волаш, директор волаш болх беш хиннаб. Осмиев Хьамзатах ала бакъдар аьлча, дукха да дувца эттача. Осмиев Хьамзат вай поэт, кхы прозаик ма вий, тӀаккха цун поэзи бакъдар аьлча, гӀоръяьнна поэзи я, дукха хоза стихаш школе дешархоша хӀанз программа чу Ӏомаеш. ХӀанз оаха ялхлагӀча классе, бархӀлагӀча классе укх шера йийца стихотворенеш цун, тӀаккха пхелагӀча классе стихотворени цун, чӀоагӀа дувца къамаьл доацаш хоза ма йий стихаш, бераш чам болаш дагахьа Ӏомае, еша, чӀоагӀа из мо дола хӀама, тхо Осмиев Хьамзата стихотворени тӀакхаьчача чӀоагӀа безам болаш дагахьа Ӏомаяра тӀера хул бераш. ХӀана аьлча, дош хоза хул, кӀаьда хул. Ше дувцачох чӀоагӀа чам болаш, ший мехкацара, Ӏаламцара, лаьттацара безам бий, чӀоагӀа ма бувций цо дегчура. Из дош берага хьакхоачаш хургда-кх, из цхьан тайпара бера дегчура дош-кх, из цӀена дегчура аьнна дош. ТӀаккха цун стихотворени «Нана лаьтта» ворхӀлагӀча классе, дувца къамаьл доацаш чӀоагӀа хоза произведени ма йий из. Цун тӀехьара дешаш: «Фу санна сина эшаш, аз хьо массаза сай дег чу леладаьд, нана лаьтта», яха дешаш. Хьал бераш из мел чӀоагӀа хоза тӀаэц уж дешаш, нана лаьтта из безам, цу наьна лаьттацара безам, даьхенцара безам, мехкацара безам, къаманцара безам, из хьасовбоах цу берий, уж дешаш царна дӀакхетадеш дӀааьлча, хьал цо из алар иштта хьан хиннад аьнна. ТӀаккха тха вай ТӀой-Юртара, укх юртацара бувзам чӀоагӀа ма бий цун, юрт чӀоагӀа дукха езаш, цун хетаяь дукха стихаш ма йий Осмиев Хьамзата. ТӀаккха уж стихотворенеш Ӏомае тхо доладелча, цо ший юртах аьнна дешаш дӀахезача бера, ма чӀоагӀа аьннад-кх из. Ма чӀоагӀа езаш хиннай-кх цунна вай юрт аьле, бераш шоаш хул цу хӀаманца чӀоагӀа чам беле. Цун стихотворени тӀехьара Ӏоажал кхаьча лаьтта дог детта ца луш дисача, сона сай мотт бала беза лаьтта духьа, цудухьа деза аьнна, цо «ТӀой-Юрт» яха стихотворени чу дешаш. Уж дешаш аьлча, тӀехьара мотт бала беза лаьтта духьа, цудухьа деза. ТӀаккха мел чӀоагӀа дукха деза Осмиев Хьамзата ший лаьтта, ший юрт, ший юртахой, из хӀама оаха дувцача хана, чӀоагӀа бераш тӀаэц из, безам совбоаккх цун, из поэтацара безам, цун кхолламацара безам. Осмиев Хьамзата ира дош ший белгга да. Цул мо дистараш кхувлаш, шаьра наьна метта язде ховш дукха хинна бац вай йоазонхой. Говзаме гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш хьалха лаьттачарех ва из. ЗӀамига волаш, хьужаре деша волавенна хиннав хургвола поэт. Цу замах халха лаьтта яле, дӀахо цун деша аьттув боал дунен Ӏилма. Ший воӀаз дешар ловш, цун дас Сосис лаьрххӀа эрсий йоӀ оттаяь, юххьанцара эрсий дешар-йоазув Ӏомадайтад цунга. Цул тӀехьагӀа Осмиев Хьамзата дешар-йоазув Ӏомадара дикка новкъостал даьд цун юртахочо Куркъий Махьмада. Из бахьан долаш Буро тӀа хьайийллача гӀалгӀай хьехархой техникуме подготовительни отделене деша отта аьттув баьлар са яхаш дагалоацаш хиннад цо. Хьамзат доккха ираз хилар цу замах из, цун новкъостий деша багӀача метте Беков ДордагӀа Тимботти, Абрамова Виктория Константиновна санна лакха говзал йола хьехархой цига болх беш хиларах. Къаьстта цар еш хинна йоккхагӀа бахьан долаш дӀаволалу из эрсий классически, советски литература кӀоарга Ӏомадарал совгӀа гӀалгӀай багахбувцам дӀаязбе. Иштта уж хьехархой бахьан долаш, цар деш долча новкъосталца денгара-денга дегӀабоагӀа Осмиев Хьамзата говзамеча дешацара бола безам. Беррига йоазонхоша цхьанне санна, цхьан саго санна, лаьрххӀа тӀаийца а дар цхьа хӀама. Эггара дикагӀа гӀалгӀай мотт ховр Хьамзат Осмиев ва яхаш, иштта мнени яр цу хана, массахана цига берригача йоазонхошта юкъе. Яндиев, дукха бар йоазонхой, Яндиев Джамалдина, это, дукха везар Яндиев Джамалдина, массанена дукха везар. Это мотт дикагӀа ховр, малагӀа ва аьлча, Осмиев Хьамзат оалар массане цхьатарра, цхьан саго санна. Къаьстта белгалдаккха безам бар са Осмиев Хьамзата гӀалгӀай мотт чӀоагӀа цӀена хилар, чӀоагӀа бӀаьхий хилар. Вайна ховш ма хиллара, вай эггара хьалха йоазув арадаьннача хана из гӀалгӀай мотт, малагӀа дош къаьстта язде да, малагӀа дош цхьана язде да, мишта язде да, дукха ма дийцача, Ӏале ма те, чӀоагӀа болх ба цар бер. Йоазув цхьан когаш доаккхаш цар бер. Цу хана ховш ма хиллара, Беков Темботти, Осмиев Хьамзатти шиъ хьалха а болаш, царга хьалха ле а йолаш, гӀалгӀай мотт цӀенхарах из дар иштта хьадегӀаденад вай гӀалгӀай литература. Техникуме деша вагӀача метте язде, кепа детта волалу Хьамзат ший хьалхара йоазош. 1927-ча шера, 1928-ча шерашка кепа теха арадийнчарех да цун «Къовсамо ворхӀ ди», «Бадангара сердалонга» яха дувцараш. Техникум яьккхачул тӀехьагӀа Хьамзат болх беш хул «Сердало» газета редакце. Газете бехктокхаме секретарь волаш, беламе фельетонаш язъеш болх беш хул из. Иштта тайп-тайпара балхаш даьд поэто. 1931-ча шерашка, 1933-ча шерашка кхаччалца гӀалгӀай хьехархой техникуме гӀалгӀай мотт хьехаш хиннав. 1933-ча шерашкара 1946-ча шерашка Галашкара районо кулгалхо хиннав. Ше ваьча юрта йиза йоацача школе хьехархо волаш болх баьб. Цул тӀехьагӀа 1942-ча шера СибрегӀа гӀалгӀай Ӏобахийталца Шовжа-ГӀалий-тӀа хьехархой кийчбеш йолча номер 2 йолча училище хьехаш хиннав. Халача хана СибрегӀа хьехархо волаш болх баьчарех ва Хьамзат. Даьймехка юха цӀавеначул тӀехьагӀа «Сердало» газете болх баьб цо. Иттанел совгӀа кепа теха арадийнна книжкаш да поэта. Царна юкъе дукхагӀа долча даькъе поэтически сборникаш да, масала, «ДегагӀоз», «Са даьхе», «Заман сибат», «Уйлай фусам». Иштта дувцарий сборникаш да: «Лаьттара сага лар», «Боккхача новкъа», кхы а дӀахо. Хьамзат поэзе лакхача мехе я. Цун йоазонаш таржамаш деш арадийннад казахий, финний, сийлий, балкхарой, хӀирий, иштта кхыдолча меттала а. Цул совгӀа уж арадийннад Москве, кхыча городашка арадувлача доккхача журналашта: «Дон», «Дружба народов», «Наш современник» яхача кхыдолча журналашта. Осмиев Хьамзата цул совгӀа из ший творчески болх, кхоллама болх бе ца Ӏеш, Ӏаьдала болх беш хиннав из ишколашка, районашка, иштта Ӏаьдала болх баь ва. Виззача къонахчо мо лараме йитай цо. Аз хьога яхача тайпара, массанахьа ше Ӏаьдала болх баьча, из ховш ма дий, Ӏаьдала болх ма баьбий цо, дуккха гӀалгӀай йоазонхой кхебаьб цо. ГӀалгӀай дешар ховш кхебаьб, вешта кхыбараш кхебаьб, кхы специалисташ. Цул совгӀа йоазув, вай гӀалгӀай йоазув кхоллача, из дегӀакхувлача, «Сердало», «Темаркъ» яхаш, из деча во хӀамаш дӀадоахача, дуккха Ӏаламате дукха къахьийгад цо, иштта журналист волаш чӀоагӀа къахьийгад цо. Уж а долаш да тахан ер Дахкилгов ИбрахӀима яздаьча книжка тӀа цо дика анализ яьй цун, цо вай Ӏодахьийталахь хинна йола литература, ший анализ еш, Хьамзат вийцав цу тӀа ИбрахӀимас. Воккха поэт тахан вайна юкъе вац дикка ха яле а, тахан дӀайхача дешашца дагалувц из вовзаш хинначар. Тамаш йола эздий оамал йолаш йоазонхо хилар белгалвеш. Цо шийгара хьокхаш хинна масал кагийчарна накъадоалаш хилар, цар из дика оагӀув хилар. БоккхагӀчарца а, зӀамагӀчарца а мотт корабоагӀаш. Со воккха поэт ма вий аьнна, кагийбараш тайса ца буташ, шийна ховр хьалхадоаккхаш къахьийгачарех ва Осмиев Хьамзат. БӀарга тӀа бӀарг оттабаь, шек ца воалаш, цхьан сагах хьа йиш хуле ала, сай белаш кӀал оттаяь, байбаь ва со, бийкъа ва со хьога кхаьча бала, Ӏа дунен тӀа йогӀаргма яц кхы цул дикагӀа гӀала. Эздий гӀалгӀай аьла вар из. Эздий саг вар чӀоагӀа. Вай боккхий даха эздий ма барий аьлий мо. Хоза къамаьл де ховш, наха юкъе лела ховш. Массанахьа лоархӀаш бар уж, сий деш бар уж, вай боккхий даха. Царех вар Хьамзат. Дер вар хоза эздий саг. Эздий саг вар чӀоагӀа. Эздел дохадацар цо, зӀамигачарца къамаьл дой, къоначарца къамаьл дой, массаварг цун саг лоархӀар цо, массане, воккха вале, зӀамига вале, цун бе-башха дацар. Сий деш къамаьл де хов цун, къона болчарца, валла цӀи хаза йоацаш болчарца, тӀаккха башха поэташ болча, цӀи хаза болчарца цхьатарра дора цо къамаьл, цхьатарра. Саг лоархӀаш, цо беш бола болх, из керте а лаьций. ТӀаккха дика новкъостал хулар цунах. Сона вовза вай цӀадахкале хьалхарча шера денз вовз цунах. Сона бовз цунца хинна новкъостий. Массанена из вовзаш болча наха хозадар мара цо оалаш хезадац сона. Вай Ӏодахача хана, Ӏодахьийтача хана, Казахстане долча хана дувцаш ма хиннадий, ер Сталина хӀанз хац, кхоана ховргда, лом ховргда, Сталина вай цӀадохийтаргда, ер, из тийшаболх ба, из вож яхаш леладеча хана, и цу хана аьннад, цу Хьамзата шийга хаьттача, хьабаьхка: «Хьона фу хет, Хьамзат, дийша ма варий хьо из вож?» аьлча, «Далеи Ӏаьдалеи бегаш бац шоана, тахан Ӏо а кхувлаш, цӀа кхоана цӀа а кхувлаш, из дергдац шоана. Шоай е еза хӀама дӀае, цӀенош хьаде, шоай вӀаштӀехьадоагӀа, цӀенош ца доагӀачо толае, Ӏа хьатӀадоагӀа ма дий вайна, ши кхо бутт, бе бутт мара хӀама чий, Ӏан кийчо елаш, вай хӀанз цӀадолхача. ЦӀадолхаш хуле, йовргьяц шоана, новкъа хургьяц шоана». Сога хаьттача, из хазарах, из аларах, дукха хьаькъал эшаш, дукха денал хӀама эшаш, къамаьлаш да-кх уж. Хьа из кӀоарга уйла йолаш, кӀоарга ший нах а, ший къам а, ший культура а дагайоаллаш саг хиннав Хьамзат. Вай 73-ча шера митинг этта, из Шолжа-ГӀалий митинг этта, из хинначул тӀехьагӀа цо хьалхабаьнна лелараш, уж письмо яздаьраш, хьалхабаьннараш аьлча, письмо яздаь, Базоркин Идрис партера дӀаваккха, ер йоазонхой союзера дӀаваккха, вообще кхы хӀанзчул тӀехьагӀа цун цӀи дӀаяккха аьнна, уж къамаьлаш, из долаш, юха цунца новкъостий из дӀайолаеннача хана, ер ший йоазонхо хиларах, укх йоазонхошка аьннад, оаш кулг язде деза, Базоркин Идрис шоашта юкъера дӀаваккха аьнна, кулг язде деза аьлча, цига кулг язде ца тигарех цаӀ ва Хьамзат. Язде дац. Сога хаьттача, Ӏаламате чӀоагӀа хет цо из, чӀоагӀа денал эшаш хӀама да из. Шийх фу хургда ца ховш, ший дезалах фу хургда ца ховш, хьо духьал ваьлча, хьо хьайга да вагӀаш хилча, хӀама чу хьога Ӏаьдало, цхьабакъда, Ӏаьдало лелавеш, Ӏаьдало курорте ухийташ, санаторе ухийташ, ахча телаш, йоазонхо ва яхаш, цу хана дика ма лелабаьбий Ӏаьдало йоазонхой. Из ба, из деррига юхатетта, аз шоана мо вале, са новкъост ва ер аьнна, духьал воалаш вола саг чӀоагӀа хила веза. Лакхача мехе да Осмиев Хьамзата йоазош. Юххьанцара классашка денз школе Ӏомабу цун кхоллам. КӀоарга маӀан долаш, кхувш йоагӀача тӀехьен сакхетам лакхбеш, наьна меттацара безам совбоаккхаш, кхелла ду цо мел яздаьр. Берий безам тӀагӀоргболаш, дешаш атта долаш, гӀалгӀай мотт Ӏаламате бӀаьхий хилар хьагойташ да йоазонхочун къоаламо юхе мел дитар. Исбахьален говзал кӀоарга йолаш, оалаш дола дош меттахьа оалаш, зе йиш я хӀара байтаца. ТӀой-Юрта Осмиев Хьамзата болх баьча школе чӀоагӀа сий ду хьехархоша а, дешархоша а шоай юртахочун. Школа кулгалхочо Осмиев Зурабас йоккха терко я дешархошта Хьамзата а, кхыболча вай гӀалгӀай йоазонхой кхоллам бовза болаш, сийлахь къаман къонгий цӀераш маьлха йоахаш. Школе болх беш я йоккха йоаца музей а. Баьре чу човхабаь коч бенна ди санна, сихделар вай вахар со кхийна валалехь. Хьалхьежача вайна гу беш лоама бухь санна, кӀайбелар са корта аз сай кхаь ахалехь. ХӀанз оаха каст луш я къамаьл стихотворени «Баьстан Ӏуйре», 6-ча классе. Баьстан ха ма йий аралаттар, баьсте хьахинна. ТӀаккха из укх сахьате вай аре баьццара ерзаргйола аре, цӀагӀа доагӀаргдолаш дола оалхазараш, хица къаьга хьежа бола малх, из аре Ӏа цун сурт далча бераш шоаш тӀадетта лу, иштта йоах укхо, вешта йоах укхо, Ӏа дӀаювцаш йола моттигаш кхы а хьасовйоахаш цар из стихотворени тахка аьнна болабелча, чӀоагӀа чам болаш стихаш да цар. Дагахьа Ӏомае, дувца къамаьл доацаш яз хул. ТӀаккха Осмиев Хьамзата 5-ча классе «Лиг» яха стихотворени, мел из йоккха хиле а, хӀаьта а хоза произведени ма йий из. ХӀанз берашта йоккха, хало хургья аьнна хете, чӀоагӀа хоза Ӏомаю цар из. ХӀана аьлча, нана, мала йий из нана, оакхарашта а, адамашта а, дийна мел долча хӀаман а нана яхар мала йий цу берий кхетам хьасовбоаккх цу стихотворени. ТӀаккха из а чӀоагӀа оаха Ӏомаеча хана бераш раьза долаш хул. Стихаш кӀаьда я цун, чӀоагӀа дег чура яздаь мугӀараш да-кх цун массадараш а, цо Ӏамал яздаьраш. ТӀаккха стихотворенеш, бакъдар аьлча, дукха яр, кхы а дувцараш ма дий Осмиев Хьамзата. Юха а ТӀой-Юрта ва со, се нанас хьийстача юрта. Арахьа дукха лийнав со, хам бу аз гуш долча сурта. Шоай керте кӀай шифон лувцаш, латташ гу гӀоздаьнна лоамаш. Со воацаш хиннараш дувцаш, сай гӀалме ду сога хоамаш. Хьийгача иразах кхийна, юртахой бохк лаьтташ оахаш. Сигале я йийкха, сийна, гу баьккха хоза иллеш доахаш. Шовтара цкъа бӀарг и теха, 40 шу хьалхагӀа санна, сай бера ха дага еха, чу хет со гӀалме хий долча. Лувчарца безама хинна чувелар, ма мел дар хий. Цу наьна боча кулг санна, кӀаьда я хьекхало талгӀай. Гой, аьлар цу гӀалме сога, вайна воӀ цӀавеча санна, Ӏаламо моаршал хет хьога, ше тийшар кхоачаш хинна. Къонгашта тӀаэтта хинна, из хорцо цӀенъенна ехар, из къизал дӀайолаш санна, талгӀена тӀалгӀе тӀатехар. Белгалбеш мел хинна бала, дахараш дийца ше даьлча, кхы дий-хьа хий сога ала, хаттар деш аз шийга аьлча, жагӀий тӀа егаяь ший тӀехье ферта, ер ловца баьккхар цо сона. Со санна даиман хьалхашкахьа гӀерта, хьай дего низ лулба хьона. Осмиев Хьамзата байташ духхьал лоам чура доагӀа хий санна цӀена, наха салоӀам беш, даьй-мехкацара, наьнацара безам хестабеш я. Цун байтех яздаь иллеш дай-мохк дагаухар сона, лиг, ца довзаш атта саг хургвац вай мехка. Дег чура яздаь мугӀараш да уж. Итташ шерашка наха дезаш, тӀаэцаш да. Цун стихах яьккха кхо илли ма дий, эггара хьалха уж кхо илли Медов Мустафас дӀадаьккхар, цу хана денз дерригача къаман дукха дезаданна дӀадахар уж. ТӀаккха чӀоагӀа хоза иллеш да уж, бакъдар аьлча, сога аьлча, сайна дукха дезаш. ТӀаккха уж иллеш къаман, дерригача къаман дукха дезаделар. Иштта мотт дика ховш вар. Тахан ашараш лекхаш ма йий, уж ашараш лекхарал совгӀа нах хийла да велха веш. ХӀана аьлча, из бала цу хана вай Казахстане дахача, Казахстане вахача, укхазара Ӏовигача сага дег чура бала тахан вайна хьабовзийт цо. ВаллахӀи, цу Казахстане ца хинначоа из хьабовзийте, бӀаргах хий Ӏодохийт цу ашаро. «Дай-мохк дагаухар сона» яха илли, из вай эггара хьалха вай дай-мехка, мехках даьха Ӏодигача хана, цу вай лаьттацара безам, вай сагот деш, вай дай цу лаьттах хьогаш хинна сурт хьагойтад цо цу иллеца, вай илли локхача хана чӀоагӀа из ха дагайийгӀа уж боккхагӀбараш. Из илли локхаш хезача, из шоаш цига яьккха ха дагайийгӀа, чӀоагӀа бӀаргех хий долаш багӀаш хул из илли, кӀоарга илли да из. ТӀаккха стихаш ювцача хана ший тайпара ма хулий из, а илли даьккха локхача хана ший тайпара, цун чулоацам бизза, ха цига яьккхачоа мара ховргдац из, бизза цун чулоацам кхетабеш, уйла ӀотӀаехий, из боккхий нах белхаш багӀаш сона сайна байна. ТӀаккха вай цхьа болх, цхьа ши дӀадодац 23-ча феврале, из илли ца локхаш, цун уйла тӀа ца йохийташ, из ше ма дарра яздаьд цо, из цига Ӏобахача наха, царна дагалаьттар массахана из ма хиннадий, са даькъасте, дай-мохк бӀаргагургбарий хьох, лоамаш кхы цхьаькхаза бӀаргагургдарий хьох яхаш, гӀанахьа из сомах из мара мича хиннад цар. ТӀаккха из хӀама чӀоагӀа цо эггара хьалха Осмиев Хьамзата даьккха из илли хилар, цо яздаьча произведенех даьккха из илли хилар, из воккха лоархӀам болаш да, сога хаьттача. Лиг, Осмиев Хьамзата «Лиг» яха стихотворенех мукъам бе лекхаш дола дукха къаьнара илли. Цкъа цхьан дийнахьа Ӏаькхе ваха, хьунаш тохкаш лелар со. Фосса нийслуш шахьа ваха, цхьан къухьага кхаьчар со. Хьуна йисте хена кӀалха латташ дайра сона лийг. Со хоацалуш, оагӀув баьккха, лаьтта дирза доалар лийг. Дог доалача хийла аьнна, сай топ бӀарге лаьцар аз. Цунах чӀоагӀа гӀоззаваьнна, пӀелг лакӀа тӀа биллар аз. Сабар, сабар, лака ма оза, цун когашка хьайра бӀийг. Ший кӀоригех бат тӀахьекхаш, цунах доалар нана лийг. Укх дунен тӀа кхы из мара цхьаккха хӀама доацаш мо. Сага кхерам биц а бенна, из ший кӀориг хьестар цо. Духьал дера сона тӀаккха се хьийстача наьна сурт. Укх кулгашца айса даьккха нанна дегӀа нажа чурт. БӀарахьежар сона нана, топа бухь са чу бахар. Са нана орцагӀ яьнна, лийг а маьрша дӀадахар. Дуне мел латт хоастам хьона, сийле хьона, деррига вахар, дуне ноахал хьайх хьадаьнна, нана. Осмиев Хьамзат йоазонхо, байтанча, таржамхо а хиннав. Цхьа моллагӀа волча йоазонхочоа карагӀдаллалца таржамаш де, цига ший говзал эш. Цул совгӀа дикка шаккха мотт ха беза, оалаш дола дош литта хила деза. Ший наьна мотт кӀоарга хар бахьан долаш, цӀихезача йоазонхой кхоллама таржам де аьттув баьннаб цун. Царна юкъе Пушкина «Капитан йоӀ» яха повесть я. ГӀалгӀай мотт цо тӀех дика ховш хилар бахьан долаш, цунна хала дацар таржамаш де. ХӀанз сона Ӏохайча хала хургда «Война и мир», там, «Капитанская дочка», «Капитанская дочка» яхар, Пушкина повесть ма яьккхай цо гӀалгӀай меттала. Из сона Ӏохайча хала хургда, уж дешаш хьалха гӀалгӀай меттала. Цунна хала дацар из, цо дика, тӀех дика йир из перевод «Капитанская дочка» яхаш повесть Пушкина яздаь. Цул тӀехьагӀа Пушкина яздаь ши-кхо фаьлг баьккхар цо гӀалгӀай меттала. Озиев Салмана из кхы дукха баьхаб уж фаьлгаш, Пушкина фаьлгаш гӀалгӀай меттала. ТӀаккха Осмиев Хьамзата из кӀезига дакъа лаьцар цун фаьлгаш гӀалгӀай меттала тохаш. ЧӀоагӀа дика таржамхо вар. ХӀана аьлча таржамхоша къамаш дий, къамаш, вӀаши Ӏоццар. Мотт баьхий хила беза таржамхочун. Цун, тӀаккха из бахьан долаш, ший мотт баьхий бе гӀерташ, ший говзал лакхъе гӀерт таржамхо. Цун лакха хул, таржам деш волча йоазонхочун ший говзал лакха хул. Ший мотт шаьрбеш, керда эшаш да дош лохаш. Словарный болх дика хул цар, словарный болх цар. ХӀара поэта болх кхаь даькъа, диъ даькъа латташ хул из. Ший стихаш яздаре, тӀаккха таржам даре, таржам деш хила веза из обязательно. Ший сий даккха безам бале, ший дика говза ва аьнна, дика говзача ва аьнна, ший цӀи дӀаяхийта безам бале, таржам деш хила веза. ТӀаккха словареца болх беш хила веза, хӀара дийнахьа постоянно словареца болх беш. Словарь хьаделаш, эрсий меттала, гӀалгӀай меттала, шоай мел дола словараш. Царца болх беш хила веза. ТӀаккха мара словарный запас йоккха хургьяц. Словарный запас йоккха хилча, дика язда хул. КӀезига хилча, эсала, эсала, эсала. ТӀаккха Хьамзата словарный запас дика яр. Цун цхьаккха хало яцар, моллагӀа текст гӀалгӀай меттала яккха. Цхьаккха хало яцар цун. Хьамзата Ӏаламате дика ховш хиннад гӀазкхий мотт, цу гӀазкхий мотт дика хулга, цо хьахьокхаш да, хӀана хьахьокхаш да, цо Ӏаламате дукха гӀазкхий произведенешта таржам даьд цо. Горькийс яздаьча, Чеховс яздаьча, Гогольс яздаьча, дуккхача дувцарашта, Серафимовича яздаьча дувцарашта таржам деш къахьегаш хиннав из. ГӀалгӀай мотт, ше из хилар, аз тхьовра аьннача тайпара чиновник ма хиннавий из, эрсий мотт ца хайча ваьнна ма ваьннав из, эрсий мотт ховш хиннад, цхьабакъда гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай къаман безалга ховш хиннад цунна. Из шийна харал совгӀа, из декхаргволара къахьийгад цо. Из, сона ховш, да, цо эрсий мотт цунна мишта ховш хиннад ховргда, цо эрсий меттала яздаь каьхаташ Ӏодийшача. Ӏаламате шаьра хов цунна эрсий мотт. Цхьабакъда из шийна иззал шаьра ховшшехь, цхьа мух ший кхоллам беррига а гӀалгӀай меттала язбаьб цо. Цох ховргда, цо мел мах беш хиннаб гӀалгӀай метта а, гӀалгӀай культуран, гӀалгӀай эхь-эздела. Ха-зама дӀаяхарах дӀайовргьяц Осмиев Хьамзата шийна тӀахьитта лар. Цун кхоллам бахаргба гӀалгӀай литература дийна мел. Цхьабакъда цун цӀи йоазош, кхувш йоагӀача тӀехьен дикагӀа довза долаш, кердадаьха арахийцача бакъахьа дар лакхача маьхе дола хьалха арадийнна цун книжкаш, гулам баь арахийцача геттара дика дар. Хьамзата, цо яздаь дукха ювца йиш ма яр стихотворенеш, но сона чӀоагӀа хазахеташ биъ мугӀ ба цун. Наха йита лараш лерхӀаш, хьайха зехьа йоа ма е, бакъда Ӏайха ютаргйолаш даим дага лоаттае. Цо чӀоагӀа аьнна хет сона, хӀана аьлча, сона хет цу Хьамзата из ше дӀавахача, укх дунен тӀара дӀавахача, бакъ дунен тӀа ше дӀавахача, укх дунен тӀа бахача наха, ший къаман, ший тӀехьен, ше фу дутаргда хьогӀ яхаш, малагӀа пайда баргба хьогӀ ше яхаш, уйла еш хиннад цо деррига вахар. Вай республике сона ховш, е ишкол, е улица, е цхьаккха моттиг яц, е библиотека яц Хьамзата цӀерах, Хьамзата цӀи лелаеш. Тахан библиотеке укх тайпара книжки мара хила хилац дагара Ӏолахача Осмиев Хьамзата. Ераш кӀезига да. Тха библиотеке хӀаьта кӀезига да ераш. Аз сайга цхьан хана со деша ягӀача хана, аз Шолжа-ГӀалий тӀара ийдаь книжки сога хинна децаре, тахан е болх беча хана Осмиев Хьамзата стихай сборникаш лаха хала хулар. Дувцарий сборниках дувца къамаьл дац оаха, цӀа цун 100 шу дузача хана, мероприятеча хана хала лахар цун дувцарий сборник. ХӀана аьлча тахан кепа тохаш, арадоахаш дац сборникаш. Цун сборникаш арадоахаре бакъахьа дар, цун стихаш хьагулъяь, укх тайпара кегий книжкаш хургдоацаш, доккха, массехк том долаш арадаьнна из книжки хилча бакъахьа дар. ХӀанз ара ма доахий уж, каст-каста арадоалаш, кхычар даржа ма хулий. Осмиев Хьамзат вай къаьнара хинна поэт ва, тӀаккха укхун книжка хӀаьта дезар тахан кепа теха керда арадаккха. ЦӀа дале из да, шоллагӀа дале, Осмиев Хьамзат вай хьалха хиннарча къаьнарча поэтех поэт ва, укхун цӀи тилла вай школа яле, улица яле, юртара цхьацца хьайийлла керда моттиг яле, иштта хилча бакъахьа яр, хӀана аьлча ер мо яь цӀераш иштта тесса ца юташ, кӀезига къаман йовзаргйолаш, юрта бахача наха кӀезига-дукха цхьа сийле хургйолаш, укх тайпара цӀи йолаш бола, баьха болаш бола юртара нах дӀабайзийтача, къона тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна хайча, дикагӀа дар. Бехктокхаме дукха балхаш леладаь дале а, ма хетта мукъа хинна веце а, гӀалгӀай дика во леладеш, нахаца юкъара волаш дӀавахачарех ва Осмиев Хьамзат. Вай къамага хало енача хана, халкъ мехках даьккхача хана юстара ца хулаш, мехка гӀулакха лаьттачарех ва вай кхыбола боккхагӀа бола йоазонхой мо. Осмиев Хьамзат нахаца санна ший дезалца Ӏимерза хиннав. ЗӀамига болча хана денз царна шоай дай оамалаш хьалхайоахаш, хьаьнал къахьега Ӏомабеш, дешара тӀакхувш хила безалга белгалдеш кхебаьб цо уж. Дукхача дезала да хиннав из, массаза нах лоархӀаш, цар сий деш, цӀаккха гаргало тесса ца юташ ваьхачарех ва. Сона даг воагӀаш да дона, зӀамига волча хана денз дона. ЦӀагӀа ший дезалца дона. Ший дезала доал деш, хьехам беш, иштта хьавера. Тхона, сона даг воагӀаш, вай арадаьха Казахстане зӀамига волча хьакхийнав со. ГӀалгӀай мел долаш да, тхо мел даьхача метташка гӀалгӀай, дукха бола гӀалгӀай да хьона, из волча цхьацца проблема йолаш воагӀар, цунгара. Из бокъа фу деш бакъахьа хургда, мишта вахаш бакъахьа хургда, фу деш бакъахьа хургда, хатта боагӀар дукхагӀбараш. Дезал Саза-Иван, ший дезала доал деш, деша тӀагӀерташ, деша дешийташ. Ишкол чувеначул тӀехьагӀа обязательно да хьона, ший да хьона заданеш выполнить даьд хьажа, ший да хьона хьожа хьожаш. Иштта вар. ТӀаккха тхо даьхача метташка, тха юрта, эхкан зама каникул ма хулий берий. Ловш доахкар берий да хьона, кӀира цкъа дале, шозза дале, хьачудоаладе, Ӏоховшабе. Царга диктант язъяйташ, математика примераш яйташ, иштта да хьона цу кхыметтел гӀалгӀай берашта да хьона, иштта заниматься деш вар саг вар-кх из. Ший къаман да хьона дог лазаш а, цу хьахулаш, тӀехьа хьахулаш бераш да хьона, бакъаца наьха гӀо болаш а, хьехам бора царна. Осмиев Хьамзата баьча балхах лакха мах хоадабеш, дийна волча хана вайцига къаьстачул тӀехьагӀа сийлахь еза цӀерашца, совгӀаташца белгалваьккхав из. Цун совгӀаташта юкъе 1951-ча шера, 1955-ча шера сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа овсаре къахьегарах яха майдилг я, ГӀалгӀай Республика лакхагӀа йола орден «За заслуги», иштта кхыдола совгӀаташ да. Кхийттав со хӀанз дунен балхах. МасагӀа хайнад, масагӀа лайнад, дукха лийнав арахьа, цудухьа бокъо я са ала, сага вахар даьхадер лоацдер, саг ший волга халахь. ЦаӀ хул дийна волаш венна, са доахалга мара доацаш, хала къас-къап яхаш, воша хул венна дӀаваьлча, тӀера хьежа дошо малх мо дийначарца вахаш. Тахан вайца вац воккха поэт. Цхьабакъда цо юхедитац ший говзаме йоазош. Уж дукхача шерашка дахаргда, уж дахаш хилча, цун цӀи а йоах. Осмиев Хьамзат мо болча йоазонхой бӀаьхий кхоллам бовза, цар сийлахь гӀулакхаш диц ца де Дала аьттув боаккхалба вай.